Champion race yami njani? Ihambe kakuhle kakhulu tata. Aha. Hayi. Iplan yakho yokuzaphi besithini? Hayi iplan nje kuzocheck nje fitness yami balise njani kwi-21 yami. Aha. Nakwe any distance. But le 21 isemva kwe marathon owayibalekile, your fastest marathon. Umzimba unjani? Hayi fresh kakhulu. Okay. Recovery. Aha. So what's next for uLeon? Hayi zaba i-surprise, big surprise. Big surprise. Ayikwazi nohletshwa le surprise. Abanye asisibaxelela abanye. Hayi ayihleleki. Kodwa yeza soon. Ayeza soon. Okay. But ready for le surprise. Masithethe ngento ba le race yanamhlanje incedise njani ku preparations zakho for le surprise? Incedise kahle kakhulu mama kangiba ngethemba. Le surprise ngizawubaleka kakuhle kakhulu. Izolo bekubaleka kwi-national championships ze half marathon and abantu abaninzi abalenzanga la xesha lakho, abanye balenzile ixesha belifuno. Ungaphefumula uthini ngeperformance yayizolo? Kweli cala le performance bama into endinoyibulela kubo kubaleka abagqibi. Nenye into endinothi bangakhathazeki nangengoma so batry more kangangoba bebezamile ukwenza. Mhlawumbe bawudeske abe right ukwenza amaxesha njengendandenzi. Ichomi yakho uCwenga urane iPB izolo. And uthe bemane sothuka xa ijonga amaxesha akhe nepace yakhe. Uba ekule distance ngelixesha ungam-congratulate uthini xa uthetha naye ngale result yakhe izolo? Hayi qhude umuntu akadabsi ndiyamvuyela kakhulu. Kangoba ndithi wuntu makaye phambili. Ushela msebenzi wenzileyo. Siyabulela singcono kakhulu. Simele emazweni. Nala ndlela kazayihamba ndithi kube kuhle kudede umnyama kuvela ukukhanya. Ixesha lokuselectwa kwi-national team lisavulelekile until uJuly. Unayo interest yoleqa la xesha yoperforma ela xesha lifunwayo for uba uconsiderishwe for half marathon, i-national team ye-half marathon? Uma kakhulu. Kangoba mhlawumbe ukuba bekunothiwa ikhona i-second chance or kube khona lo risk ungathwa inikeza lo chance, hayi ndingalenza. I-surprise ayinayo lo opportunity yona okanye into onoyicinga njengoba usiya kule surprise ungasichazela yona? Xa uthi nguJuly ngxaki i-surprise ngoSeptember. Oh, okay. No, ku right ke Chem. Siyabulela baba. Inkosi kakhulu. Sure.